yakri bosong sewunya tong sini yakri sewu tonggo sini boya sungin tonggo obo kaisa seng himi thang angkai milestone nugu lama rugo muti jago thana ni angkai te koi kilometer tongko musik himka te koi kilometer tongko abo sima haikai sini abo paithak jorangka subrai Yesus Kristo bai malai majora sini milestone belai kana hakchal baksa lama uso khayu himpano sini nahar mungka te bo bai malai mani jora te sini Christian life sini adaptively life abo sung himui tongo thangui tongo sini oro baksa Christian lo okra sakra ro hungka poro 50 boso 60 boso ro kunai ro kongpa mano baksa bisiba bisibre ba baksa ba ang usang si Christian ngo baptism ngo hinai pang sai tongai tongpa mano sini bisingo kai tani thane nung usang ba Christian nung ngasi boso dangui tong abuya nung poito khlaika mane nung bini lai nini jarni surungka kai turbai nung poito khlaima logilogan nini langma mothang jakha abo 60 bosor ni bokrei 3-4 din ni Christian ni bokrei logilogan nung mothang haikono sung je mothang jak borok sini langma kethang tongsak sung sang kaham panon bagri kakralai tongo thanglai tongo amnon sung hisap khalai justai ini numo darawo sung sini je team je committee rok saina man abo belekeno ang nanjakha angkai bisi ketal ni bagai tam khane wan sogi me hai no mokumboi elamba poroi wan sogi tongo de satun klai thon satro rok por khana bagai pori ma hai common gereja je sati pori ma hai kem pori tongo air porkan ano saji song lir hokang kan a saji song moto porikha abakan porimani batang khangka kebang ma ayang yang porimani batang re sudah target klaika taklai biswa ang aro kok sana nangnai palni bus kang kok sana nangnai nga abo hangka bobo Ezekiel busapni chapter 11 verse 19 ne ano whatsapp hokang kai ani fukas aro soka a 11 ni 19 po Ezekiel Boni bagai takli ni sini tim belakana wana masingsa arwa hai ni saw hake ang borokno kaisa bukha ketal ruwan te arwa pholak ketal no renai ang borokni holongni bukhano norei bahanni bukhano renai taisa lai poriwana hake borok ani dagi mako khananai te ang ani raida rokno tuyoi tuinyani kir ongnai borok ani borok bainai te ang borokni kaito ungnai tamke samung hamya tangnai ro bai mutai klumnai rokno borokni samungno borokni bokrok sakao klai rinai hine subrai kaito sao serai kok diari sadi hingga mas sajaka asana hingga Ezekiel ko samangkai o borokno thang saidi borone bukha abo mekanangja sitraja kaitoni bumung aro kerika borone thanwa ang a borone bukha batja ang borone bukha na kaisa khlainai te borone aro aje phola ketau kaisa rinai je bungar tongmani abo jotono kecamung thangbai ka je real kaitor nai mani abo haite kerika a borok muni surono saidi te abo haite borok a bukha kaisa wo te a phola ketau lo aru sumi se borok ano siman nai ani raida rok mani mansinai ani dagmati borok tong mansinai ani mati borok pengman sinai abo sarate borok mandia abo nolong ke borok ani borok nai ang te borok ni bupa mungki bunai te uje pok khana yaro taktang muta nyok phulnai ro tongthong borok budi khana yang kai borok ni samung baino borok manjak nai belai keno srai dini sini o elembani kok thai obo je sanai bo pok diari sapru bo kliria bo sahos khaino sarudu ang jora wa pok diari sanai rong bisingo baksa rang me pok diari sanai tongo baksa kiri ui pok diari sarudia botongo oba hai ya basung judi o pok ni background nai ka hangkai emon jora wa
o Jerusalem ni borok a Israel dokaro borok sogika je borok kaitono dijini kaitono pogei borok jekhane tongo aroni mutayata no khulumbo je buitong ti tongo buisati sao bui nungti nungo borong tongmung kaitor je dagima bai belai haksa lungri thangka abo hai position no sung o kok diari sadi hingjagai mas hayo a Ezekiel ni kok no sung kisi sa wansung mailen bo kaisa borok belai khino khiringja dokani bagai hatung nai kaham khaya nai jakini bagi wansuk nai abote hi borok bini jata musung mani belai kheno kutu belai kheno kaham abro bo imang mukhang no thinang imang mukhang abo haike bo abono saklayo te bo je kok sam tangna bai bo abono borok no hunubu bo obo osai to dibo diari Ezekiel obo osai dibo diari belai kheno sak nang sak khari sam khainai Jung judi Ezekiel bersama puila pasing naik tangkai, bono diari iman bagi ringman ino sungnuku, tek sangkai, borokno kaitor, borokno bos tunai, ini samani, abo saklai mani sung, abo elon bagu nugo, subrai miri borokno satok nai, kok bagi satok nai, piring korek nai, bunyi dokar rok bai belai kena borokno kostor nai, ini samani bijabo sungnugo. Te Jerusalem bai nai, bai bene ulo tengso borok hati pilih tangkai, borok tengso ketal kai song terdak nai, awo bokai tor borokno kok bimane awo sungnugo. Borok ham saya nai go, ini korok sa tongo, bonok kebeng kok del sadak mani sungnugo. Ezekiel bo hai na hai te wisa doka song terdak nai, borok ne aro nokta song terdak nai, kok del samani jago sung abuno nugo. Bo belekino poito kratsi, bini poito belekino kutuksi, bini nakmung bo belekino kotor. Aw mai sung barakai sama thangkai, kam ne hingke Israel kai to no yakarui, borong ni kha musung mane hai, tagai mutai hini abuno kai to hini krom lai mani jorawo. Aba ke kai to zuli jagai borong no pisa pring khai, rohobai kha abati hai jorawo. Hai phano kai thago kai to teisa borno khai rogui teisa mukhang tinai himani auti hai jorawo o ko sajar har sing tisa suriwa kai to non sing lok non hambai rewo tini je sini thing o bisi ketalo sing nahar mara wan sunani phandudi ang sugyani ni selen amun subadi te sing jo to je o sarkali pator sikon okra sakra leader te nukungni borok jo to ni khawanu wan suk mungdi sini khatluk di teni ni kok thai bujinan bagai sungno ham didi te soitan bele kheno active khan kanang khai sini kok bakhani kok no seknani bagai besaja nai songja awni bagai sung nazret ni ji suni mungbai a soitan no sung rukhayo sung jor kasang kai baiben ko wan suna thangtung thaniwa borok no bong power no inactive thairi borok no rukhai di te sung kuno disturb mai te khai ni kok nai manan bagai sung no sujog di ang chugyani salengno nong songkha sung baksakai ni kok therong wan suk manan bagai sung no phan di surima hambai na thanai sa ji sunung bai sana amen sung bises kai o pot kai sapor kheto sung buji ui maya abni bisungo sung jodi o Ezekiel chapter 11 puilan simi paithak jora jodi porikhan kai tobo sini je theme abno sung paisa buji hori mano haibano ko borok bible Jerusalem saya berzak mani hini sung chapter 11 puilan simi sung nugo Jerusalem saya berzak mani bini saya nok nukzak mani abno sung nugo paisa sotoni simi sung porikhan kai bunya hawi tlang zak nai ni thani kai tuni semai ni sung nugo
abon ulo bike ni ulo paisa ko chungko kai thoni sungsasa Jerusalem yakar mani je kai thoni sungsasa Jerusalem yakari thangka hai khana sungne ting one suk nai chuni je verse 19 amno sung one sukana verse 19 no kok no sada tongo je borok no ang kaisa bukha give them one heart English berkata one lah kau berkata seng kaisa nongka kaisa bukha rinai put a new spirit within them ketal thola bisingwa bukhawo rinai take off the stony heart and from their flesh borong bukha ne pathor hain thangmani bukha kai tono mania kai tono khulumya sak motok tui sak tongtok tui tongmani no kai tor dagi obin tongmani abo hai holong hai bukhano ang aroni norui tumnai te kasa so give them a heart of flesh te abo hai flexible mane ja bahan ni bukha aro thepanai tinio sung okopno wansuk thani belekhen kalai kai wansuk imano sung judi kaisa kan nai kan kai borong ni bukhani je gobang ma wansuk mani gobang ma kai tono khulum mani gobang ma jatra jat tongmung tongmani jeng musung ti tongmano kai tor tongmung kai tor sauhni tongmani abo hai no sau norn bukhao belai bakjak baikha o Israel ro norn bukha belai bakjak ka যেখানে থাঙ্গো আরো নরক খুলুম্বো যেখানে থাঙ্গো আরো নরক ওয়াইজালায়ো যেখানে থাঙ্গো আরো নরক জোরাং ওয়াইজাবই মশালায়ো টং থগলায়ো হাইকন নরনে আসল যে কাইতর ইয়াওয়ে গড ইয়াওয়ে ঈশ্বর মনকায় নরক কবি থাংবাইকা যখন নরক গ্রাম ঠাকুরকে কাইতন মুতু সিকরিকা যে জায়গা থাঙ্গি নরক সবিকা জায়গানি যে টং থক চাতকায় খুলুমলাই মানে মতাইনো নরক খুলুমলাইকা নরনে বখা বাকজাক বাইকা Ang baso give them one heart. Ang borok no bukha kaisa nai. Bukha kaisa abote kaitor no sarate kubni nupuria. Kaitor kaisa no tongo arote kubni kaitor grui yenajar bukha. Bukha se baksak grui. Aro urote horjak grui. একমাত্র সৃষ্টিকর্তা কাইতো বিনি থাইমিন বখারি মানি কাইসা বখা ওয়ান হার্ট abno no bosa Haikon sung judi oro naikang kai Ezekiel ni no te 26 ni 36 ni 26 podong kai obo hini sao ang norok no bakha katal bai wan suk mung katal runai ang norok ni bakha holong hai no tlang nai te norok no kok khanai bakha runai bakha katal ar ka kaisa ni na Bekha katal, ang norok no bekha katal, by one suk mung katal runai. Bekha katal by one suk mung katal, ang norok ni bekha ni holong hai not plan nai, holong hai bekha no bot plan nai. Au relevant tomo, same prophet, same Gary, hai pano sung taklan ni jatini team, au belakan nangda kubo, kaisa, katal himpan apa kaisa. Abote aro puro bagsak na jat bukha nguya kaisa bukha abo nor rinai sung judi obon tok sana thangchani hinkai phari sung kisisa wansuk kwan heart transplant bukha selaimani repair ya abo biki bobe hamrima guya wai sen aro ni rakho goi selaioi bodlo goi te kaisa bukha rimani transplant hini ingreji bakai bukha semani bukha paimani neng ahnya naik kangkai punya seng naik kangkai bekas lain mani besek lag rok nang kangkai 5 lakh ni simi posis 30 lakh jora nang bisa abo bo buti hai bo khep ni buti abo onupate bini dam kaisa bekas lain kanyo 5 lakh ni simi 30 lakh jora dam nang bisa neng ahnya mobile ko rok pano net search kane dia ting sajak nai hospital sung nai ke bating sajak nai bekas lain ni kai besek tu Doctor busut bini bagi busut korisong kaya nangno busut wan suna nangno bekas salainan. Kang bagi bekas salainan dera ka nostong ka
hamliya abo salaiman kintu kai to je oro bakha salainani himani kokongkha abo atgatini bakha nini tongmuni bakha nini wansukmuni bakha a bakha bo ahai no songi thangmaya abo rang sai thangka ra dui thangka te abo te kubui wansukmung te habliya je habja tongmani abo haisimini tongkha Christian life pangtun Christian ya pangtun Christian ya kago hingka aw no na aw ka hamno sini hinsanai bote Kristo je mo thangmani a bin mo thangjakmani kokno bo wansukmani ya gobang ma Christian no buma buka song abte hai sanai rokomo bo bil khaya angrona hamya saya hai pano norona bo ka hamno hoite khaya ja tongo baksa baksa borok among khaborni bakhano Christian lo mi kokang sawo mo sawo de obo belekhe dojjoni baire thangka dojjoni bo kaisa sima tongo obote ang manliya ang nakari manliya ang te kipili manliya thangme bisiwona sun nukka sine association ni je kisi sa ur patela khaniwona sun nukka Christian lo sine worker sine pastor sine deacon lo mothani neta lo borok ko kasang salake borok ko kasang no saw dojjoni bo kaisa sima tongo tei dojjoro manliya tei jung soi manliya abno no holong ni bukha aro kai to ni kok thai bete abno norom thai manliya da elam ko nung maiya da Jeremia text mi po Jeremia text mi so abahin sawo ani kok khetamo khor haya diba khor haya da holong sukrum nai sorni mukur haya da kok thai ani kok thai abo hor hai jabra bobra sobjar nai koso kusum sobjak nai abo haya da ba ani kok thai abo holong sukrum nai sorni mukur haya da ba Jeremia 29 ko ai ngote bu kamang makok tong nga abo hai kai nang boba hai kai abo nini a bakhano nang te slai maya hin tong khaba te nori maya hin tong khaba dojjo sima tong hin tong khaba te angki piling mali hin tong khaba nang bible se pori ya nang kai nang kok thik kai kai to ni kok se nal ya nang kai a abo tabuk sing je tong nai ro chini sago bo abo hai tore tong ya tong wan so ni nai kai kai tam ni bagai chung abo hai kai to o boro no kok saka abo chung no saya diari saman borok juda abo Israel do karono borok ni bakha abo hai norja kai to bai hakchal chung abo chini samai katalo Jisu Kristo phaikur bo sajakman ni nukha bo o Jeremia ni jisaya diari ni kok no sotone aro sayo je o bororo ni bakha borok belek khana ang bai hakchal borok ereng se anos ko bai miringo borok ni khuksuya hain se lobo kintu borok ni bakha bai ang belek khana hakchal makai pomro odai ni yama atma porken ni ereng se kaitor hinkum borok bakha la kaitor bai belek khana hakchal Jisu Kristo bo abo repar sokoni to ka o agi kok diari sajaka Jisu asaman sekang jisaya diari samanina Teka sabo oje asake bakakra abno nornai tino sengoro ja khanero chir bikno song wanso kahkai au tini seng doctor Jisu doctor kai to doctor naro khai to mo kom so kom ani holong khai bakha da tong sek khainan bagri holong khai bakha tong khai bono sung ya phari nai bo sek khai nai bo slai rinai ani bakha to bang ma bakjak da tong abo bo kaisa kai thumui klang nai sung jele political wang so kang kai thang nai bisik tambo choro paltai sinso paltai waisana paltai ke bologiri lai bika party chain sung thangka paltai oro bakha ka norokno ang bakha kaisari nai Tibra sarok na katong tansa ongde tansa no jata kichu success kai to simisa abo hai khlai mano au no bagay nin bakha tansa nani nin bakha kaisang nani
aba ekmatro kaito se saimano bo je Jerusalem ni boro rokno bini chongjak jati rokno bo sain to go norok bokha kaisang di noroni bokha no aing wienta bag di angrinai kaisa norona ang thumnai ajaga bo so norona ang isapring kai rohmani a je desni kaisa ang thumnai ang norona ang satu bu apa hai ka hai pana ang norona khairaka ang kaisa norona thumnai ang norona a holong hai bokha no selai bahan ni bokharinai kok khananai bokharinai kai to no monnai bokharinai bini kok naraknai bokharinai kaisa bos जों जुदि आ पथनि न यांगो verse 20 फाइसं को थांकाय आरो जे बखा स्लाइजाकने हामारिनि कक मानो बो आरो सावो आनि जे दागि जाक थाके बरक आफु आबखाव सलिनाय what in my status do you kind keep and do my ordinance आं जे दागि माने आबो जतो बरक नारकनाय ते खलायनाय they will be my people बरक आनि बरक बुंनाय I will be there go ang borok ni kai to runai hari sung tini bo isi sa wan sok layan kai to ni bini kebang na plan tom a jara bo borok rokno dagi khani bo sung judi nai ka hangkai Joshua no leadership change sungai hai pro Joshua no bo dagi mani kokno sunu Joshua ek ni soi ni simi pori kangkai sunu bo Norok no je dagi jak mane aboni yakra bota ferdi yapsi bota ferdi Norok khan simi se ragi kiria ongdi bebak nang thang taniwo ani selen musini dagi mani kerong no simi se kaham ke tuidi je musino dagi mana akero norok abon simi se norok tuidi aboni yakra eba yaksi Baka kisah penata perdi, akhir no borok tuilia, akhir no borok yakra kai kisah perka, abu ni bapa borong kani dosa kotor sokai pro, jakra kotor pat problem sokai pro, borok akai to no muju khalayo, hai pana bong baka kai aro kiri, borok buku bai simino salayo, sini kai to hiawe tongo, কিন্তু borok kok naya, baik ke bo abu no success kalainai. Bekas baksa ni kono Jeremia auto Ezekiel Jeremia bobo salangka verse chapter 32 verse 39 hake ang borok ni besarok ni kaham ni bagai bekha kaisa te lama tungsa runai kok dari sana Jeremia bobo saka 32 ni 39 po hake ang borok ni besarok ni kaham ni bagai borok no bekha kaisa te lama tungsa ekmatro kai to sini auno kai manai sung tahu as a Christian tahu tunung musuk jor tongka nini besani borok hamari mani kana nanya daban tahu nung jude orno mutubai telangka nini bekha holong hai kai telangka te kai to ni kok senaya kai ani besa bahai ke ani kai tor bai bo kerenglai man senani bang ang buma buka sungsi kai tor bai kerengli tong yang kai ani je ukolo ko phane ani besani besaro bo bahai ke borok te kai tor bai kerengli tong nai bang kerengli man pilia awno bai bong besaro hong kai tisahara biang kangnai boyang kangnai gobang ma Kristen kesam ni besaro tahu tengsa ketal kai Kristen bondo bandot malai Kristen mani sung nugo bongi bosong soi tangka kai tor bai besaro pati bai ka কিন্তু তেইসা কলেজ লগো স্কুল লগো মালালাই তেইসা বড় খা হাবলাই খ্রিস্টান তেইসা মানজুক মানি জন্নগো जोंति प्रसार के कम बसरन खा ताउ फानो जोंति प्रा खानो पुमि समाय को पाइ समाय को पांगै प्रश्न कत अब निनि थाङो चख्राइ थाङ कसार गेट थाङ जेनेरेशन मानजि में थाङ बस्तार बनि बागै आदर्श Bonoya az ado so noronya a koloni bekhana ang nori aro bahan ni bekhare nai operation nang
Ezekiel haina hatesa 18 boros nugu norok samung hamya klaima bebak no yakar baidi tei norok sak ni bagai bekha katal bai wansuk mung katal klaidi o Israel norok tam ni bagai thuinai kai ton mujumo khorok sakono komori thangton bo abonaya ang bai norok a hamya klaima rokno khibisidi bekha katal bai wansuk mung katal bekha katal bai wansuk mung katal tiene takla ni jechini team bela wana masing sakasi ni leader ng bising titoka au tuno thumchat taika okok thai thnarina ni bagwe Jeremiah 29 ni 11 podo sao subra yung hai khani sao ang nork ni bagay khlaina kinai sabu tonmani ang sinino sawi mano abro norok ni hamkrai ni bagay hamya ni bagya asap ma bising ke norok ni thinang ni ko te khatung mung khayana Jeremiah 29 ni 11 ni bagay kai to ni kaisa plan kaisa sabu tonmani abo hamya ni bagya abo ka ham ni bagay norok future abo nang kanyai norok saimaya abo ang simise saimano kai to ni plan ni ani bini bising tai tongo jung jok to chare phangtun pura phangtun chare phangtun siklara phangtun bini wansuk mung sungno tui tongo abo chung siapan bo saimano kinto abo jok to thinanggo nang a khatuman abo nang khayang himsao abo nang nai nang ekmatro thik kai simise tongdi josono samahai je dagi mano yagar botap kerdi yaksu botap kerdi nung suja nahari thangdi je kelang dagi mati ke tongdi hima haina tau sungbo obah ke elen bak tui tong khangkai kai to sprungma tui tong khangkai bini je porikolpona nona ano sungna tuye abo nang khainai na Isaiah 43 18 to 21 Isaiah 43 ni akron sini porkebo o kogno sao norok sekang ni mani rokno mututa khaidi eba kesam rokno tuibo tau wansuk laidi nagi ang katal samung khai tongo abo tabukno bemuk peri asayanu norok abno saimangla diba akara unis Nadi ang katal samung khai tongo abo tabukno bemuk seperi asai tongkha uklokno pokdi abrono tawan sukdi tabungalo bus kango nahadi sadu pol philipia motha tomo sayada ang uklokno pokoi bus kango sogna bagi soban sugrao sabo uklok no pokoi sangka jesa pang situn te bus kango sogna bagi soban sugo 2022 2021 pass nang jesa pano ungkha jesa pano sokka nini obonoti nini dukho dudosha aro kuplum bus kango na hardi tai to nini bagai porikolpona khai tongmani abo nang phainai normi bagai kaisa bo khai tongmani akha sabu tongmani abo fulfill nai ekmatro nung bini thaniwa bekhat slai a bekhat katal bai thik thikai asugui tongni gona arwo a katal thola a katal thola se nini bekhaw samung tangnai ajaga Isaiah 43 ni akron smi 21 porikai aro sung te bonugo bo asung hasin haparbo tisa boirinai te bolong porvoti bolama samui rinai te awahake bolong ni posu pokira ponto tui manungre anomal loban ngekau ang sat baithuni bagai te ani lobjak naino saklaino ni bagai ani borokno tak nona anobos tak mani karon kaito ni kok thai saklai jaknani norok chung samung taham tangman bisinte bol lobjak nani bagai harisun uklokno pok thangsina norok sekane amani rokno mutu tak kusidi eba kesam rokno tuye tawan suksidi
다 쿠시디 다 완숙시디 가서 보통 아마 사시나요 크리스찬 버를 넌 크리스찬 백가이저기 탕까 어느 보설 울러 bớsai baptism manaka ang regional baptism manaw tong thokjage boro pal khe mai sala jani pastor mo bosala ne amo thong bosari nai bihik mai chong tong baptism man bai bong no kisa khasa erpor bosai ka ang baptism sunaka hangkai pastor kongsono ane rondok mutai rok jatre jar nok su rok khibi kalna nungtum tho hindi thangka kai tong jare ati rok kai ani thani kono sak nang oh tanai masa semua itu virus komunitas asibling mana pusat apa yang latih sarap. Apa kayak apa kami baptis mana kibui ribai kan? Tiada din, 2 दिन bahai tongbai ini kau nama le saw berul, nak kita kanggai cuak nanti tegui untuk bini lok himutai rok, nak setiap tepai kabu tongku. Ini harus saw dos kan? Bini dah dos na besarnya dos. Bo Kristen berise, besai no convince karena orang pasal lo besai, bihik ni jari English na hai mata mana, wan suku. Yang kata bo akak cat mutai rokno, rondo kalau lokhi mutai rokno kibiri, baik kamar rono tepai kabi tonglah kamu. Boni bagai orang Israel do karono kai torsawo, norne holong bekhano selayai, bahan ni bekharinai. Kawa pola ketal no dawirinai. Aja pola ketal, abo sekai tu ni kok kananai, bini raja tu tongnai, bini wansuk mati tongnai, bo nai mati tongnai. Kemang Kristen rok tahu, ni jenis ichati tongai, abo nak kai tu ni ichain sanai batong. Ni jenis wansuk mana nak kai tu wansuk mana ni sanai batong. Pola kok sama ni bohai. Ekta kotna sana musuh ngok bayo. Pola kafani ju. Kalau satu obri be osora maka jaga lain, soalnya kan master kan, kajar lain. Kalau pakai kag lain tu, mana ya dah? Kalau kata sekarang nana, bawa sekainya ni namna ni, obri be maka jaga lain, setelah obri be maka jaga lain, yang lebih kata hamzah ya. Kalau selesai tu nggak pantah, kau naik ke komor naik, kajar kau, kalau kalau kita serakat kag lain. Kalau ni bukan, kait tu naik mani terus, ni jenis musuh mani arwah, boleh bagai tini ni cini je, thing, aku saja. Israel tu karena sama ni kau, tahu semua saya tu mau Bible ni bisite, jeng Kristen tahu semua sawa obo, je Bible sama kayak kait tu kok sawa, neng kait prathna bagai bono uttoriu, neng tahu sama tak kelai kait. Ini bukan holong kain cina saya kain nasta. Bos kain tu ni na holong kain bukan ang slide langai, dia aro ketal kolonor ini. Ketal kolaro, ekdom kaham nai, sang nai, neng kain tu ni kok nai man nai, dini raja tu tong man nai, kain tu. Norang wansuk tong mana abo, non bagai ang porikol kena kain tong mana abo, abo nangis tong kain sahaja, bumuk peri tong kain. Abu narok saya mengerti bah, saya mengenai. Kait tu ni ani bag ni bagi je plan kait tu mani, ni family ni bagi plan kait tu mani, ni association ni bagi, ni circle ni bagi plan kait tu mani. Abu bung peri tu kan, abu narok saya mengenai. Romans 12:2, room baru ni 2 pokok saya kan. Osungsan ni tonggung camung baik tak tonggi, tamu ke. Kait tu norok ni bekat ketal kairui, tongmung ketal tongdi, hake kait tu tamu mai, abu norok sawi mana buku ba kaham, buku ba hamzah, buku ba soy, abu sawi mana. Selain jak bekau semisal nang kait tu ni muhima, kait tu ni musuman sai manai. Ting ni abu holong kai bekah arote sai manla. Jasa pana Bible polisi di. Abu nung buzuk purkan ini satu si nung buzuk sinai, buji purbo ini satu si nung abu nung buji sinai. Bible ni background ni teks bo nung sai malia, abu ni konteks bo nung sai malia, ni jenis satu si prosal bo kai sinai. Nung satu jadi Bible verse na kangkai, abu ni teks tamo, abu bo konteks os kazaka, abu tabu sini bising abu dikai apply kai mana nang, abu nung pesi abu ni bo sinai, ni jenis satu. Baik change na, aba holong bekau na aba tu.
Kino selajar berkau abu hari enggak. Bona bayu cawo neni tekano selai ara kaito di tongmung di akta ketal di mana disuna asuk di apa sesal. Abu sanai bopol. Boleh jadi salsa Kristiano satu naik. Abu nolo bo Kristiano gue bona jatuh selai sama kaito kami dari kerana apol bini kopto no cuma kisah apol. Sekarang gue bini bekal kolong kaito kursi yang senja bo. Abu bo nus ni nukia bini ada tu ni mokol 콜록 잡기야. 뭐 크리스찬 그때 커버 마가 못하는 것이 tanka. কিন্তু 다마스커스 크리스찬은 사동한 tanton 그렇게 뭐 라마 만자 가까이 들어. 아버지 뭐 센좀 비니 꼭 넣어. 성전에 아까 몽 정과 동강가에 능 아까 또니 꼭 하면 보지더라. 땅에 가이 또 너는 아 북학가tal 가이를 동몽가tal 동디. 그게 아동몽가tal 북학가tal 아로세 뭐가 한 뭐가 함자 Bawa soy, abu nung say mangnay. Tahu kasang sama itu all and new kopnan. Agil je kopnan, kait kop primanya Israel do karono abu holong belebo suja, abu boror no perunjago, je sliman abu perunjago, borok bagdongge abu no borok ma poriwo ke maslimu. Kino tahu je new kopnan. Tahu apa kolong gok sejaknya, tahu apa nini berkausi, apa borong ni berkausi, apa sahu nini musuh mani hamzak mani disingkir neng akai torno neng sebab kaya mom nai, bujur kaya neng musuh mani bay, nini hamzak mani bay neng akai torno mom nai, nini personal relationship with God himself. Oh hamzak ma bay, abu mukusok ma bay, abu bay ya. Neng personal relationship kait terbaik tongmani awna o new kopnan all kopnan agio ja kok khamaka holongo sija musi huilani sritu umati tong yangai bo ayang sakabo kait terbaik suri nahi thang tongmani jorawo 40 din 40 ra chokali yakina thikanani boro buri rokni jotna rangsa bisa thumbai matai tagi khulumlai bagam balai tong tholai tong pro a musi a kait rimani kok thaino Bong itu sanggup hai joli jadi sebaik mana abu sungguh nunggu bayi belok. Holong belok sejak kita bu nini perkau sejak saya akopnan kaitor begini personal relationship personal cuti nu proses nini hamari sopanai. Holong sejak abu borong nini perkau Bible kau pas Korintian ini sulapo norok sawi mayada. Norok ongka, kaitoni nokha, dia kaitoni kola, norong bising ngotongo, pas Korintian ini sulla. Siapa keseng abu no rugby, tangkai pas Korintian soini unis kodosong, haina hai mangkiro, norok sawi mayada, norok ni besar ongka, norok ni bising ngotongnai, kola katoni nokha. Kola, kaitor bay rezak manise, norok tay sak ni dia. Norok kaitor nisi, kaitor bay rezak mani. Oh, Ezekiel no jasa mana nung reference otondi. Norok na aro, holong ni bekhano sawi ang, bahan ni bekharinai, te aro polak ketal rinai, aro ke polak ketal rin saya, polak ketal rinai. Norok na noktar, norok ni bekhano se kaitor no, kaitor ni polano dawi rinai. Polak kaitor bay rezak mani se, norok te sak ni dia apa tabu. Nini berkawa pola tongwe, bos inono rule kainai, bos inono control kainai. Nun ela dak kai bono. Kono jamatin ni kuri poro sao khana de ang dogalamo busao dogar boi tongo kebo jude ani korang khanawoi doga khulori khai ang bini nok singo habnai bobai thamsa sanai bobai thamsa tongnai taung mani togabo kai kanoni bakhabi singo da ton na phataro da ton wan sukse ditabu 전 크리스천 지수 당원의 짤럭 능다 지수의 짤럭 wan sukse ditabu Tang ibawi taklay sini ting akok say sok paisa ang norong bising norong ibakanos selai rinai kolong ibakanos selai aro bahan ibakarinai te aro kolak kekarinai tam ibawi sok pai taklay wan sukse
tahu nang jadi welcome ke bono. Happy New Year 2020. Obviously 2022 soni simi kaito nang ani bekawo asroy na pasidi ani holong bekha hai no noroi nang na aron control khai pasidi ne bekom dagaro boni ni bisimo kasa example kasa belai kena ganangko owa onustan kotor ma onustan botangka bini waisana aro bosai kok sajakna borno greetings woi hambai woi bosaka norok je sanmani angrinai jotono mungcha mungui mungtamja jaba mungcha norok sandi ang abuno rinai bo aron gas bo aroni kok sana bagi najaknai bina ati hai capacity botongo bosaka norok sandi mungcha 2-3 ya jaba eksa lak 1 लाख रंग साना के 1 लाख गाड़ी साना के गाड़ी दालान नोक ते जात साननानी जागा के जागा जैसा पन नोक संदी मुंग संना नानाय बरो कबांग मासका अनिले दालान नोक तो गाड़ी से पाइने को आंग गाड़ी नांगो लिस्ट खाई करी नाय तब सका अन के जागा से पाइने को आंग जागा नांगो 3 गंगा से पानो नोक तांगानी रिखा ang dalam nanggo rikha ang mutin nanggo list khaika rinai jotona borok khoroksa jotoni selai gori bini thani mungsa kisu khrei bogos wansuka tang je samnai bini bekhao holy spirit kok saka nang abahai mani samji jetate pai khaya ja tamo samnai bokai sai rikhano mo rang sangke bo rang pai thangana jagarok sangke bo abuno buti bo khai mano dalam noro tangri tinggal bo abnang rong dulu nya tori king laro ka mano mama ya gari rok di tinggal bo gari di kaya angna bono maintenance sa kai mano mama ya ang nono sa nano nono sa sano hin sa ka mo ka ang nono sa mayo jeba mong sable ang nono sa mayo je sanai ro no jot no ribai ka bo bini no ko hongkai korte sa kai program pa kan ke ma thangka kami dai mala bini no ko je phungo busarok no maiti chari tu mani maiti muitu rok se suzaya ko leta peta klaija mai rum rok klaija boni ganti no ro bokiti no kotora asuna mo jaga kroi khamlai ro bokroi hai se ranga no ar se botong mani boni jino thange khata no khaka mai rum rok no pharbaika kisi grok no bera kisi rok no thepaka asuna nango khani supa set kisa painai ni roka oda khai supa set sopaika horong kha thunani nango kaisa khot suki nango order khaika sopai kwa te kuno mote ata hote nok bo tang mandia au ke ten ni ke bazar hati khaika maitu mutu bina agini ke samro jotto no norbai bo ketal pai bai khan brokai log sin tong hati khanya bo nangdia mai nung paina bo wan suna nangdia agini haimuk khang pai bo wan suna nangdia bihi bai joli jagri jat kudina bo nang jagria sudo bini log sin tong subo nok khan Oste building construction oda dikha tangkha tejat sam khaika nachato khaika bose aro tong maniba ate hai 5-6 boso no bolo hongkai elakani jotton slai nai thok nok bini jotton slai tong kesang bini poriba angkha khazani ta ko koro mung tini tamma kai to no sain rinai mungsa samdi nang tamo san जोंके बरक खाइके ननसे नांगौ हनि जों सान मांग्लादों बाइबेल समाहाय निनि बखासे बिनि तंथार बिनि तंमानि नखा निनो बिष्णुसे बतंनाय आवने बाय बसाव जे बरक बिनि बसातनो नायकनि खाया जत्न खाया नखा न बब सबाय खिबिनाय हिसाया बाइबेल करिन्थियानो सादुपौल सामानि जों सालब्रुम ब्रुम देस्ट्रय खायजाखौ सबाय जाबि दं बेकान सग्रबदा दं जों बाइक थांग एक्सीडेंट मारो न तो तिने आत्ता जीवन जों सालब्रुम ब्रुम आव हारिंगै दं आं मरना सानामु सुमा काइका खाइदि हलं हाय बखानो नरो नों बाइक थांनानै बखावा आश्रय ना पाइदि तिनि आं न लाम सबो 2022 नै नों दिन मांगबादे लिगेन मखा तिनि तेरा पदो साव आबो बायनो ताकुरो आं आबोनो कुबुइनो मानखा हिनै खाकाया तामुखे आं तामो फ्लाइ हिनबा
ukrokno pogoi bus kango sogina bagu se ang kaprao stato puni kop thajeng ang saka muitu khaji pokong o je thasing jisayo no samani ko a bus ukro a bus kane abuno pogoi thangsi dinen abuno muitu tak kusi dinen ang mini bagi kaisa mani khai to abo english tongka ima komno no poito khaji ang mini bagi plan khai tongo Jeremiah 29 negaro abo ang simse saimano nini hamyani bagi nini kahamni bagi abo nini thinango nang khainai muitu khai tongo kai tumi bagi kaisa porikalpana khai tongo kaisa kaham mon subi tongo nono khoroksa brai dang kuknai khainani bagi nono khoroksa sala suknai khainani bagi nono khoroksa neta kotor khainani bagi nono khoroksa officer kotor khainani bagi bini plan tongo nang ekmatro stil smingdi bini dagi mani yadra bata perdi yak si bata perdi bo thinango abo nagnai जों दिनै 1 तारिख खानाके 2 दिन सिम थांकेना 2022 नि 2 दिन दिनै जराते 1 तारिख 1 दिन खानानि सिमनि 2 दिन जों जे याप्रे सेवो दिनै लाइफ लं 365 दिन बसकांगो नाहारि जों सेलायफिनाय खाजानि ताखौ बखरो एलेम्बागो ताम सा सा नायदि ब्लक मुं Psalms 37 verse 23 23 पद ब्लक मुं 27 ni tes podo sao borok ni yaprile subrayung ni arni se tebo bakhat purjak matui yapri senaino songchao borok ni yapri aru subray ni arni se bo je yapri semano kaitor bakhat purjak khai bo a borok no songchao 24 sao 24 bo klai phano katsui klai thangla klai subla a borok jakai ton mojiti ya presanai bo ya prikasle klai phano bo klai subla tamni himba subrayung bini yakno rombui tongo klai phano bo klai subla kai ton ya rombui se bo himi tongma ba ye borok ni ya pri alo kai ton aromui se ekta step seman abo kai tor saimano nung je ya pri semani bo khapu kangkai bo nono songsanai nung sak songsanani bagi tau sai tok de nini nukong kaham khanyani besabu terono kaham khanyam bagi sak ta sai tok de nini yapri semani abo subayung ste aroni se nung jodi nini yapri semani subayung saja kangkai bonono sojak sosanai bonono songsanai nung klai phano nung klai subi thangla kamke subayung nono romui tongo Desa posis ko bele khano wan sukmani bo saka ang sikla tongmani tabuk sakra ongkha tangke tabuk khano borok kaham rokno haino klaijake eba bini besa rokno samung ma birmani nukyakho aja suinai bo saka bo burangkha borok kaham rokno haino klai tongmani te bini busarok biri masamani bo nugyakho bo yakwa ke solok rumang tongo bini busarok hamari mang kaitoni mojiti yakri senai boroni koknosta khazani takubo bro es 2022 tiniwosong yakri senai as a whole chilimo tiniwosong all that pok noti meditation once we tongero chini sarkani bro chikong leader hoite koto bokrok leader chung jotona khali tiniwosong once praya chini bokhana chung kaiton thania pare slai klang kaito nai a slai jak bokhabo ketal tholari kangkai abu thor polun sinai chang sinai jang tangbo polun sinai nung suri bo kaito khana sinai nung sang tangbo sa sinai bo sai to ngaba hai nung ya presemane kaito sai man nung klai thangpana nung klai subla kaito nono rom mui tongo a ja sinai sabo saka dayo obo bo kono dino bo borok kaham rokni nukhungo bosa rokno ber ubikha biri samani nugyako bor gunya solok riman ke bongi besarok hamari man besani basa chini na harmong asik hamari ni bagi sing khatunga Proverbs Proverbs chapter 4 verse 18 borok sutang rokni lama ke fung aidrok ni pohor hai kucung
abo sadra jora ungsuga sa teibo sungro ungo borak kaham rokni borak sutrang rok kaham mane sutrang rok mane kaham rok borak sutrang khaja tongnai rok borni lama abo phung aidrok ni sajama ka dong ho phung sal kadro abo tei bote pahar tebo tungruk sung khainai je sajara jora ni sa abo hainai bini lai bini sa sung kin keba borok ham yarokni lama rokhe manakjak nisa borok boro yang tikimui borok ham thotalangno borok abo samini khajani ka kubukoro tinu sung abo haike wansu ainu thagi tamni bagai o tin bagai tini nang thagi abo elam bago agili simino sujak kono sung abo agi bo porika agi bo wansu khan keba tini o dino nini ani thani o tin no tin kamo poksa Philippine dugi terapor tamni hinke kai tori bini khasakma haino norok no tongna musung runa bagai kia bini khasakma haino norok no khai manna bagai norok no bisingo samung khai mangton kai tori bini khasakma haino no tongna musung bo khasakma haino no samung khai na musung abo hakai bo ni ani bisingo samung khai mangton kono hanai 살아야울 에바꼭 방라야울 저또 상우노 당비 저도고 온도고 사다 하이케세 어 승사로 버카시트라 꼭 khonaya bororokni bisingo noro mazra krike kaham ungui soi kaitoni busa hai ungui mamnai noro borokno mothangmani ko satatoi nokhane atukri sungma hai borokni bisingo noro masima sungma nai abang kabin plain salupo Philippine duini kero komra ko bo khasa ma kendro no tomo musungo bo buddhi khulma kendro no himrina musungo bo sarina musunga kendro no sarina musungo te awon bang bo so ko hana ta salari noro na aw huna hana salai mane o koi to khayaro noro no nugo abatam sana noro no dus from na aw ke dus from ma tu he kendro tongdi abrong kai 하이트에서 어승전이 그렇고 뭐 কোনো 두스만 양까지 너럭 너카 사탄의 아프길 승티kai 너럭니 라이 그 승나 너럭니 누군 그 승나 너럭니 못하 그 승나 너럭니 사클고 하마리 만나